Ndikunika lo msesane, ndikucela uwamkele njengomnqophiso wokuzenza kwam isipho kuwe. Konke endikuko nako konke endinako ndikwenze oku eluthandweni lukaThixo, uYesu, uNyana noMoya Oyingcwele. Ndiyamkela lo msesane ngokomqondiso uzenza isipho kuwe. Konke endikuko konke endinako ndikwenza oku eluthandweni lukaThixo, uYesu, uNyana noMoya Oyingcwele. Ndifuna impicture yakhe ihlale engqondweni zethu sonke kunjalo nje ii-cameras ziyifumane kakuhle until umyeni wakhe amkhawulele phaa esenaye ayifani laa nto yokusa naye. Ihlale phantsi livi ndifuna khe lityiwe ikamera man kaphakame manisana ukhosha khosha bibi hala besiletha. In everything, soze yakhe ile foundation. I-foundation yethu mayibebuthika. Ezo zifungo amandla wazo nalamanzi asesibelekweni. Ngimgcine ngimlondoloze siza kuni ngoba asifuni nifike apha nizofuna umfuneko nibe ningamazi ukubheka. Ndifuna ukuthi kuni mhlambe zithe uva ithi incwadi yabaseKorinte wena uzayithobela indoda yakho ize yona indoda yakho ekuthanda.